Hola, ¿cómo están? Soy Julia Villaimer, kinesióloga fisiatra, intentando acercarles a ustedes un poco de información sobre el bruxismo, como para entender un poquito qué es lo que pasa y poder ayudar desde la casa a los diferentes tratamientos que puedan estar llevando a cabo. ¿A qué nos referimos cuando hablamos de bruxismo? La mayoría de la gente cree que el bruxismo tiene que ver con el rechinar, con el ruidito de los dientes. El bruxismo no solamente es eso, puede también venir acompañado del sonido de los dientes o simplemente ser una tensión en los músculos de la masticación, que ahí tienen imágenes, el macetero y el temporal. Es muy interesante también los pterigoides, pero es muy interesante ver el temporal, ¿no? Esta cosa que abarca por la oreja, por arriba, ¿no? Un abanico superior, típico de los dolores de cabeza que puede generar el bruxismo. Hay bruxismos que se dan solamente de noche o mayormente de noche y otros de día. En los nocturnos tenemos que tener cuidado no solo cómo nos vamos a dormir en cuanto a la tensión emocional con la cual llegamos a nuestro descanso, sino a la posición de dormir. Todo lo que nos genere presión en la boca, por ejemplo, si dormimos de un semicostado, donde la almohada nos empuja la cara, o boca abajo, lo mismo, el colchón o la almohada generando presión puede aumentar la tensión de la mandíbula, y cuando dormimos boca arriba tenemos que tener en cuenta la posición de las almohadas, cuánta almohada ponemos o la altura de la almohada. En el bruxismo diurno suele estar muy asociado a los momentos de mucha concentración y mucho estrés. También se puede hablar de un bruxismo secundario y uno primario. El secundario es cuando en general hay unos problemas neurológicos, psiquiátricos o desórdenes muy profundos del sueño o algunas drogas que pueden aumentar esta tensión. Y primario es cuando no están estas causas y podríamos decir que es multifactorial. Dentro de lo multifactorial podríamos hablar de algunos factores morfológicos, patofisiológicos y psicológicos. Los morfológicos se refieren a alteraciones de la oclusión, a algunas anomalías que se pueden dar en la articulación de la mandíbula, algunas alteraciones óseas que pueden haber también ahí, en los dientes, ¿sí? También alteraciones en la formación dentaria o alteraciones musculoesqueléticas. Patofisiológicos es algo más complejo, tiene que ver con los mecanismos neuronales y las hormonas y todo lo que es la química cerebral, que bueno, por ejemplo en el Parkinson podría ser un factor. Y los psicológicos, que tienen que ver más con lo psicosomático, la ansiedad, los problemas de personalidad y el estrés, ¿no? Siempre se vio muy asociado, digamos, el bruxismo se ve muy asociado a alteraciones del sueño, como el sonambulismo, la somnilocuencia, la enuresis, las pesadillas nocturnas, el insomnio. Hábitos de vida también están asociados, como la ingesta de alcohol, el tabaco, el café antes de dormir,
los estimulantes, inclusive comidas pesadas. A veces si comemos carnes durante por ahí, mucha carne a la noche, también dan aumento en el bruxismo. ¿Qué podemos hacer nosotros desde casa y para qué? Bueno, un poco la búsqueda y lo que les voy a tratar, digamos, de aportar yo desde este espacio es reeducar, meditar, ¿sí? A través de ejercicios de masajes, ejercicios más mentales, como una meditación guiada. Y la búsqueda es desarmar un poco este comportamiento corporal, desde lo que podemos hacer desde unos videitos. Siempre está bueno consultar y laburar un poquito más presencialmente, ya sea con el odontólogo, haciendo algunos ajustes odontológicos, placa de descanso. A nivel kinésico es muy importante el trabajo manual, de las cervicales, de la postura, ¿sí? No todo, no vamos a poder solucionar esto con unos videos. Esto es simplemente acompañar. Mi nombre es María Julia Villheimer, como les dije al principio, y bueno, espero que les haya servido un poco la introducción para entender un poquito más qué nos pasa.